by Cię akceptował świat? Czy ktoś uwagę Twą zajmował tak, że po Bogu znikał ślad? A czy wiesz, kim Zbawiciel jest? On z morza potrzeb wyratuje Cię i odmieni życie Twe. Czy próbowałeś wszystkich rzeczy, by pustki serca pozbyć się? Może chciałeś udowodnić, że radę sobie świetnie dasz? Lecz czy wiesz, kim Zbawiciel jest? On świętego Ducha Tobie dał, byś mógł znowu zacząć żyć. Panie, pragnę być święty, święty tak jak Ty. Dotknij serce me, ulecz je. Moje życie daję Ci, Twoje jest. Otwieram Tobie drzwi, byś mógł zmienić mnie, a ja uwielbię Cię. Czy słyszałeś kiedyś wrogi głos, byś za Bogiem przestał iść? Czy chciałeś uciec gdzieś daleko tak, bo zawiodły plany Twe? A czy wiesz, kim Zbawiciel jest? On z morza potrzeb wyratuje Cię i odmieni życie Twe. Panie, pragnę być święty, święty tak jak Ty. Dotknij serce me, ulecz je. Moje życie daję Ci, Twoje jest. Otwieram Tobie drzwi, byś mógł zmienić mnie, a ja uwielbię Cię. Odrzucam grzech, odrzucam strach. Mocno w rękach trzymaj mnie, swoją drogę wskaż. Odrzucam grzech, odrzucam strach. Mocno w rękach trzymaj